Ja, tallimanngornermi Qaannamik unammersuarneq kingumut aallakaatittussanngorlugu aallartippugut, tamassi isiginnaarluarisi. Tallimanngornermi iligikkaarluni perrunneq ingerlanneqartussaavoq, ullaaq mannalu meeqqat siulliit aallangajaliivipput. Aallartussat piariilivimmata uku siulliit unammisussat taagulaassavakka. Tassa iligikkuutaarluni apuuteqqaanniuttussat iligikkaat siulliit tallimaasussaapput. Taakkunanilu peqataasussaapput Knud Jensen, Niels G. Zeeb aamma Arnannguaq J. Petersen. Iligikkuutaat aappaanni ilaassapput Simingaq Broberg, Maaliannguaq D. Jensen aamma Milan Reimer. Iligikkuutaat pingajuanni peqataasussat tassaapput Danny Klammer, Milo J. Frederiksen aamma Niels Enoksen. Iligikkuutaat sisamaanni taakku peqataasussat suli inissivinneqanngillat. Taamaattoq iligikkuutaat tallimaanni peqataasussatut allaqqapput Hans Peter Poulsen, Erninnguaq Geisler aamma Diego M. Frederiksen. Tassa peqataasussat ilaatigut allannguuteqarsinnaapput. Meeqqat nukappiaqqat iligikkuutaat ataatsip peqataalerpata ukuupput peqataasussat Nikolaj Geisler, Ortunnguaq Geisler aamma Søren M. Frederiksen. Meeqqat sisamani qulingiluat tungaanut ukiullit niviarsiaqqat iligikkuutaat ataatsip tassaapput Kakillarnaq Jakobsen, Ivalu D. Larsen, Uka Maja Titussenilu. Tassa aallartussat siulliit piareersarneqarput. Ullumikkut Ilulissat anorlingaatsialaarpoq. DMI naapertorlugu 14.15 tikillugit anorlerpoq. Kisianni DMI-p ilimasaarutaa eqquutissappat soorluuna aqqarnup kingorna sila atoruminarnerulissasoq anoraarutipajaarluni. Ullumikkut iligikkaarluni perrunneq ingerlanneqalerpat apuuteqqaanniuttoqartussaavoq, taamaattumik pissanganassooq. Meeqqallu ullumikkut unammineranni tassa siulliullutik aallartussaammata aaqqissuisut ingerlaarfissaat allannguiffigaat, tassa oqqumoornissaat meeqqat aalajangiunneqarpoq. Siulliullutik aallartussat Niksini Knud Jensen, iligisiullermi, iligi aappaani, siulliulluni aallassooq Simingaq Broberg, Ilulissat. Iligi pingajuanni, siulliulluni aallassooq Hans Peter Poulsen, Uummannaq. Taakku siulliullutik puttaqutit ungasinngisaannut pissapput. Taakku takutitsinertut taallugu iligisassaat unissimammat Mikisuluk Eliassen Akutaq Brobergilu aamma aallaqataaginnariaapput tamaani. Akutaq siulliuinnariaavoq. Siullermik peqataaginnariaavoq. Tassa anorlingaatsialaarami kisianni meeqqat aallartussat siulliit tamarmik ikiorteqarput, tassa nakkutilliisoqarput aamma gummibåde arlallit piareersimasuutigineqarput. Ullumikkut seqinnerpoq. Erniinnannguarlu aallartittussat piareersapput. Taava Hans Peter aamma avalareernerluni. Aap. Maanga aallarfissamut, puttaqummut, qanillisilaarsigit, taakku siulliullutik aallartussat. Siulliulaarlutik aallartussat maanga sissamut pitsikkiartorsinnaavasi immaqa. Ajornannginnerussagaluarpoq. Umiatsiaqqap puttasumiittoq. Umiatsiaqqamit ikiortissaanik inummi. Imaat. Sittimaqataasinnaasumik ilassarsiorpoq. Arlaat umiatsiaqataalaarusukkuni. Aap. Taakkua siulliit sisamat aallartussat taagornikuusakka. Tullii aamma piareersimasussat Knud Jensenimut tulliulluni aallassooq Niels G. Zeeb Uummannaminngaanneersoq. Kaaleeraq. Meeqqat aallartussat piareerivipput ingerlaarfissaat qanoq ingerlaassappat, suut tungaanukkassappat? Aap, tassa ullumikkut anersaarami kangisimmik. Taava pilersaarutaagaluartoq parruffissaq allanngortinneqarpoq. Tassa tamarmik oqqummoortussanngorlugit sissaminngaanniit aallartarfiup eqqaaninngaanniit Pitoqqiup nuuata tungaanut siumuinnartassapput taakani paartut tikikkaangata nalunaartassapput erfalasumik taakani, taava erfalasoq nittarneqarnera tullia aallartinneqartassaaq. Tassa meeqqat iligiaartut akuleriit taama taaneqartarput. Pissutigalugu peqatiginngikkaluarlutik iligiissinnaapput taakkua. Taamaasiortarpoq pissutigalugu pingasukkaartaramik peqatigiiffimmi ataatsimi. Taava ilai akunnattoortaramik soorlu amigalaarlutik soorlu marluk ataatsimi ilassaqaratik peqatigiiffeqatiminni. Taava ilassaaruttumik allamik peqatigiiffimmi allaminngaanneersumik ilalerlugu unammisittarpaat. Taamaalillutik tamarmik parruteqataaniassammata. Tassa aallassapput Akuleriit sisamaninngaanniit qulingiluanik ukiullit sissaminngaanniit Pitoqqiup nuuanut taakunga apuuttullu erfalasut nittaraangassuk taava tullia aallartissaaq. Taanna saavittoortoq sissuertua. Maanga kalusiuppaa maanga. Kalusiussiorpasippaa. Tassa ilai tissukaatsittoortaramik. Kisianni tassa oqqummuuginnartussaagamik. Kangerliumaniusanngup iluani. Tassa oqaluffiup ataani aallarunik taava nuuttannguaq Pitoqqiup nuua taama nunap assinganik allassimavoq. Taassuma tungaanut paartassapput. Tassa siulliullutik aallassapput. Iligiit siulliit Knud Jensen tassani aallaqqaassaaq. Taava Simigaq Broberg aamma aallaqqaartussaavoq. Pingajuanni Danny Kramer aamma aallaqqaartussaavoq. Uani sisamaani allanngortoqalaarami Akutaq Broberg tassani allaqqavoq kisianni allannguuteqalaarunaramik taakkua. Suu, normuisigut imaat malinnaaniarsarissaagut. Taavalu iligiit tallimaat tassa Hans Peter Poulsen. Tassa taakku taasakka aallaqqaassapput. Ajunngilaq aallaqqataatinniaruk. Siumut saatiinnassooq tassa. Siullinnguup utaqqilaalaajunngitsoq. Tassa taakkua naammasseriarpata iligiit Qaqortuminngaanneersut. Taakkua nukappiaqqani iligiit ataasiinnaagamik. Nukappiaqqat Qaqortuminngaanneersut taakku parrutissapput. Ukua naammasseriarpata Nikolaj Geisler, Ortunnguaq Geisler, Søren M. Frederiksen, tassa taakku iligiiullutik taakkuullutik. Taava niviarsiartai aamma Qaqortormiuupput. Kakillarnaq Jakobsen, Ivalu D. Larsen aamma Uka Maja Titussen. Tassa taakku Qaqortormiut iligiittussat. Tassa ukua akuleriit siulliit aallartussat piareerunarput tassa. Aallartiliivissavaat. Ajunngilaq, Mikisulu akuleriinniikkami siulliulaaraluaruni tamaani. Femmimik kisitsilerpunga, aallartinnissaanut siulliit taagornikuuakka. Fem, fire, tassa aallartilerput. Tre, to, en. Aallarniaritsi. Siulliusut normuisigut malinnaaffiginiarsarissavagut. Nummer 7. 20. 30. Tulliusussat aallartussaq Kuno Jensenip tullerissuaa Nivi Kiisip Uummannaq taava Miksi Appaani. 30, tassa Mikisuluk Eliasen. Mikisulullu tullerissuaa Kutarpoorpia. Hans Peter Poulsenillu tullerissallugu Erninnguaq Kaarstam. Aqqaneersoq. Mikisuluk apuuppoq, tullia aallarnerli. Aap, Mikisuluk apuuppoq, taava tullia aallarpoq. Nummer qassiunerpoq una aallarpoq. Siniga apuuppoq, tullia aallarnerli. 22. Tassa Akutaq Broberg. Anu. Aallartinneqarpoq. Kuno apuuppoq, Kuno tullia aallarnerli. Tulliit aamma malinnaapput. Tassa tre. Naa, ilannguttut ilagisimassavaa nummer tre-mi normulik uani allaqqannginnami. 21. Tassa Erninnguaq Geisler Qaqortoq. Tassa taakku akuleriupput. Taava aamma sangutilaartarsinnaassuasi narlortinniarlugit sissuertuisa. Kuno Jensenip, Jan Elikip, Sippip tullerissuaa Arnannguaq J. Jensen. Taavalu Maaliannguup tulleralugu Milan Reimer. Erninnguaq Geislerillu tullerillugu Diego M. Frederiksen. Niiliki apuuppoq, Arnannguaq aallarpoq. Erninnguaq apuuppoq. Niiko aallarnerli. Tassa kingulliit aallartut 24 Diego M. Frederiksen. Ani, Maaliannguaq apuuppoq. Milan aallarnerli. Aap, aaqqissuisut nalunaarutigissavaat kikkut ajugaasuunersut. Tassa Paarnikut siulliit nunamut niuertorlutik uterput. Diego apuuppaluppoq. Aap, tassa. Qajaaqqat tamarmik paarineqarput, sungiusaasuisa paarivaat. Milan apuuppoq. Milanigooq apuuppoq. Aap, Milanigooq apuuppoq. Tassa meeqqat taamatut parrutsinneqarnera aamma uku peqatigiiffeqatiginngikkaluarlutik, tassa akuleriillutik parrutsinneqartarput, peqataasutut misigisimanniassammata. Tulliit piareersassapput. Tassa Mixiumiittut. Aamma. Tassa unammisut normoqartiterput tamatuma saniatigut iligiikkuutaat tungujortumik ilisarnaatilinnik aamma visitereqarput. Kisianni Mixiunngitsuni startnormut iligiiaarluni parrunnermi atortartut. Atorsinnaagunikkit. Maanna piareersinnaapput. Qaqortormiut maanna Juhani. Akilaaginnassapput startnormussaannik. Ukuusut. Iligiit Nikolaj Geisler, Qaqortoq, Qortunnguaq Geisler, Qaqortoq, Søren M. Frederiksen, Qaqortoq. Taavalu Takittarnaq Jakobsen, Qaqortoq, Ivalu T. Larsen, Qaqortoq, Uka-Maja Tinussen, Qaqortoq. Taakku normussaat maanga atilliinnassapput. Startnormut iligiiaarluni atortakkat. Aap, taava massakkut unammivittussat meeqqat sisamaninngaanniit qulingiluanut ukiullit nukappiaqqat niviarsiaqqallu. Taakku immikkoorput kisianni ataatsikkoortinneqartussatut paasivakka. Taakku immikkut iligiiaarnermut normuusartunik normoqartussaapput. Tassa iligiit normuat saniatigut pingasuummata siulliit aallartussaq enimik normoqassaaq, tullia aallartussaq toomik. Pingajuat tremik. Taava taakku iligiit aamma tassa normui soorlu iligiit siulliit, iligiit tulliit taamaasiorlutik. Soorlu kanani atinnguatsinni nukappiaqqat marluk normulersimapput, aappaa 3-1-imik normoqarpoq. Tassa iligiit pingajui aallartut siulleq. Taava sanaaniippoq 3-2. Tassa taassuma ilissaa tulliulluni aallartussaq. Una etsi apuunniariarpat taava to aallassaaq. Taava to apuuppat tre aallarluni. Kaaleeraq meerarpaalussuit aamma ilaapput. Aap. Qaannamut unammersuarnermut peqataasorpaalussuupput. Soorluuna tamanna siunissami neriunnermik nassataqassagunartoq. Tassa taamaappoq. Meeqqat meeraanerminninngaanniit aallartittut soqutigigaangamikku ingerlakkaangamikku pikkorissorujussuanngortarput. Takanunga Gummibåd. Aaneqalerpoq. Illit ukiorpassuarni aamma tassa Qajaq ukkatarinikuugakku nammineq aamma isilitaaqqarfigivat mikisuuteqarlutit qaannamut unammersuarnermut peqataasarnersi. Qanoq eqqaamasaqarfigiviuk? Tassa taamatut meeraqalereersimalluni samminiaraanni taamatut peqatigiiffilerillunilu taava meeqqat soorunami qimaannarneqarsinnaannginnamik. Tassa sungiusartillugillu aallaqqatigisarpagut taava tassa meeqqanik unammeqataasarpoq. Aamma taamatut meeraqatiminnik naapitsisarnerat illoqarfimmi allamiunik kammagiilerlutik. Tassa nuannertaqaaq taamatut ingerlaneq. Tassa massakkut suli attappaat qujanartumik. Tassa piareersarujoorput unammisussat. Anorlikujuppoq kisianni DMI upperissagutsigu tassa ilimasaarutaa. Ulloqeqqartinnagu anoraa qasukkariartulissaaq. Taakku parruttussat ukiukinneri tassa sisamaninngaanniit qulingiluanik ukiullit. Taakku naammasseriarpata tulliit qulininngaanniit 14 ukiullit parrutissapput. Tassa niviarsiaqqani iligiit pingasuupput. Taava nukappiaqqani iligiit marluk. Taavalu akuleriit iligiit ataasiullutik. Taava sissuertuut piumaffigilaassavagut. Taava taakku meeqqat angajulliit pereerpata. Takanunga apuukkiartornerani Arti normuilu taalaartassagaat iserfiulersut. Arnat akuleriit iligiit marluupput. Taava inersimasuni angutini iligiit ataaseq akulerinni. Taavalu aamma peqatigiiffiit avataaninngaanneersut aamma taakku allamik ilaqarlutik iligiipput holdit ataatsit. Taavalu arnat inersimasut tuukkannanniuttut taakkua aamma aallartussaassapput. Kingullermik tulliullutik. Taakkunani iligiit arfiniliupput. Tassa Ilulissarmiut holdit pingasut. Imaluunniit iligiit pingasuupput. Qaqortormiut iligiit ataatsit. Nuummiullu iligiit marluk. Tassa arnani tuukkannanniortuni. Taava kingulliussapput angutit aamma tuukkannanniuttut. Taakkunani Ilulissarmiut iligiit sisamaassapput. Tassa tamarmik pingasunik qajartortoqarlutik. Taavalu Qaqortormiut iligiit pingasuussapput. Sisimiormiut iligiit ataatsit. Nuummiut iligiit pingasut. Kiisalu Uummannarmiut iligiit ataatsit. Taava iligiit siullerni Nuumminngaanneersut taagulerpakka, siulliulluni aallassaaq Danny Klammer, Nuuk, tulleralugu aallassalluni Miilu J. Frederiksen, Nuuk, Niilas pingajoralugulu Niilas Enoksen, Nuuk. Tattoqqaleruna nalissavit tassa taajorpakka. Issulippaluk tusaasarsi tassa aallakaatitsivitsinni ulissuarmik qulinikuugamisigut taanna anorimik aalatinneqarluni. Issulerujoortoq. Atereersimaariarmatigit. Taamatut paarlaatsippagut. Tassa Danny Klammer siulliussaaq, siulliulluni aallassalluni Niilas Enoksen, Nuuk, pingajoralugu Miilu J. Frederiksen. Taava neriuppunga tulliisa aallartussat. Tulleriiaannerit ajunngitsut. Qaqortuminngaanneersut Nikolaj Geisler siulliulluni aallassaaq, tulleralugu Ortunnguaq Geisler, pingajoralugulu Søren M. Frederiksen. Niviarsiaqqani siulliulluni taakkununnga aallaqataalluni aallassaaq Kakillarneq Jakobsen. Aap, tassa unammivillutik, unammisussat peqatigiiffiit aallartitaat. Nukappiaqqat mikinerit sisamaninngaanniit qulingiluanik ukiullit. Nuumminngaanneersut aallaqqaassaaq Danny Klammer, taanna tikippat paarlaasussaq tassa Niilas Enoksen. Taava kingulliussalluni Miilu Frederiksen. Taava nukappiarartaat Qaqortormiut siulliussaaq Nikolaj Geisler, taanna tikeriarpat Ortunnguaq Geisler paarlaasuussaaq, taava kingulliussalluni Søren M. Frederiksen. Tassa taakku nukappiaqqat siulliutinniarsimavaat. Ulloq siulleq ingerlapparput. Qasoqqaleqqavugut, qasoqqalaaleqqavugut malunnarpoq. Qasoqqanermilu naammagittaaqqajaani atulaartarparput, kisianni naammagittaarluta atussuarput, qiimalluta. Aap. Unammisitsisut taamaalilluni nalunaaruteqartuut. Attaaqagu. Immiuteqarpit takanani? Takkua Ungaakkut gummibådimiittut imermik pajulaarsigit. Aamma suli inummik, taatsimik, umiatsiamik utaqqiisaa Kaaleeraq angutit inersimasut unammisussat taakkua iligiikkuutaat katillugit 13-iusussaapput. Aap. Tassani aamma pissanganartoqassooq. Ilaana. Tassa. Tuukkannanniuttut taavalu qajartullammanngorniuttut ajugaasinnaasut arlaqaramik tassa pointit katisernerini nikingalaartisiinnartut apeqqutaalluinnarlugit normu qassiunissaat ullumikkut. Tassa ajugaasoq tassani ullumikkut nalunaarneqassaaq, paasineqassaaq. Iligiikkuutaani aamma uku unammisaqattaarsimasut sukkanerit toqqartorneqarsimassapput. Tassa iligiit peqataatassaat toqqartorneqartarput soorlu assersuutigigaanni aaku Ilulissarmiut sukkanerpaartatik iligiinngortissimavaat Fritz Johansen, Martin Jensen, Uwe Johansen. Taakku ajugaasaqattaartartut aamma una ippassaq uanga tupaallaatigiuaannagara angusarissaarnerani Martin S. Jensen Ilulissat. Sukkasoorujussuuvoq aamma. Ukua ataataa erneralu Johansenit taakku sukkassusaat assigiittorujussuuvoq ippassaq uppernarsivarput aamma. Minutsi iluani parrunnermi atugaat. Tassa ajugaanissaat ilimanartorujussuuvoq kisianni aamma allat soorlu Nuummiut. Nuummiut aamma sukkasoortaqarput. Parrunnerni siullerni kingusilaaraluarpoq kisianni ippassaq takutippaat qanoq sukkatigalutik aamma. Taava aamma Sisimiormiut kingusinaarluni tikittoq Noah John Davidsen, taanna Mexicomi håndboldeqataasimavoq. Taavalu kingusinaarluni tikippoq aamma immaqa angallanneq peqqutaalluni. Ippassaq parrunnermi angusarissaartorujussuuvoq siulliit ilagalugu tikikkami. Taavalu Kunuunnguaq aamma siulliit ilagalugu tikittarluni. Jaakup Peter aamma utoqqasaanni nukarlerni ajugaasaqattaarpoq. Tassa pissanganartorujussuuvoq naligiingaatsiartussaassapput. Arnat inersimasut tuukkannanniuttussat aamma tassani pissanganassooq. Tassa Ilulissaniit, Qaqortumiit Nuummiillu peqataasussaapput, soorlu assersuutigalugu Nuumminngaanneersut taakku ullut kingulliit pissanganartumik ingerlasaqattaartut Angerlaq A. Olsen aamma Ida Nielsen, taakku unammingaatsiareerlutik massakkut iligiikkuutaarnermi. Tassa taakkua 1, 2, 3, 1, 2, 4, 1, 2, 5, ila. Sukkanerpaajuaannarami taakkua, taakku ilimaginerpaavakka arnani ajugaasussatut. Taavalu qajartullammanngorniarnermi ippassaq Angerlaq Ida katakkamiuk, Ida nummer 3-ugami. Angerlaq tassa ajugaalluni. Taamaalilluni Angerlap qulakkeernikuuaa imaattussaguni. Nuummiut ajugaassapput. Kisianni pisoqariaannaavoq arlaannik. Soorlu ippassaq orlusoqarpoq maani sissami ikiniartoq annerluni taamaatippoq. Aamma iligiiaarnermi taamaattoqariaannaagami. Ataaseq ajutoorpat tassa taakku iligiiunissapput. Aallartussat, koodit. Ja. Uninngaffiup puuagu anorsaarami pappiliaatigut tingingajattarput. Aap. Taava Nuumminngaanneersoq Talikkavanaak. Aap, nukappiaq nukarliit tassa iligiaarlutik. Taavalu aatsaqatissaa aamma parruttussat piareerput. Nikolaj Geisler. Naak. Tassa massakkut visteqarput tungujortunik, tassa iligiikkuutaat normui allaqqapput. Tassa allaqqapput 3-1. Iligiit Uanga takanna piareersimavoq. Pingajuat aallartut siulleq 1. Sissuertuisa uangamut suaarutigilaartassuat ungasialaaginngaanniit kinaanersoq. Ingerlaartut malillugit allattussuakka. Sissuertui nalunaarnialaartassuat. Uku vistiis tungujortut nalunaaqutaat malillugit. Tassa piareersimaqqasippat. Kiattiit. Tullissaat piareersimaqqasippat. Femimik kisitsivunga. Fem, fire, tre, to, et, aallarniaritsi. Aap, tassalu iligiaarlutik parrunneq. Nukappiaqqat sisamaninngaanniit qulingiluanut ukiullit aallarput. Tulliullutik piareersapput. Taanna tullissaa Niels Enoksen piareeqqassaaq. Taava aamma tulliani Pappaani piareeqqassaaq Orlunnguaq Geisler. Qaartoq. Tassa iligiikkuutaani maannamut siuaqqagallarpoq, siuarpoq. Iligiikkuutaat nummer 3, pingajuat. Aap. Tassa Niels massakkut aallarpoq. Nilu Hjort Frederiksen. Uteriallattaalaartaruni, maanga futtauqareerpattarneersartoqu. Aap, tassa Nuummiut iligiivi Niels aappaalluni aallartoq. Sukkalisaavilluni taaka apuuffissaminut tikilerikatappoq. Taava Niels apuutereerpat Nuummiut aallartitassaata pingajuat, peqataataasa pingajuat aallassaaq. Uteriartilaartartuq aatsaat sissuikkat. Aap, aallarnarti. Aap. Tassa Niels apuutereermat kingulliusussaq. Miilu Hjort Frederiksen aallarpoq. Aap, tassa Nuummiut iligiivi tamarmik apuupput. Tassa ukuusut Dani Klamer, Miilu Hjort Frederiksen, taavalu Niels Enoksen. Taakkua ajugaapput. Massakkut Qaqortormiut aallartitassaat, aallartitaat kingulleq apuukkiartorluni aallarpoq Søren M. Frederiksen. Niuersiaqqat tullinnguuttut Qaqortormiut. Maani aamma aallartissaat ataatsimut paarlaatipallassinnaapput. Kapitarnaq Jakobsen, Qaqortormiut, Nikolaj Larsen. Aamma Nuka Maja Titussenilu. Aap, tassalu Qaqortormiut iligiivi. Qaqortormiut iligiivini kingulliulluni aallartoq. Tikili apuutilerpoq. Nummer 4. Søren Frederiksen apuuppoq. Aap, tassa Qaqortormiut iligiivi. Ukuusut Nikolaj Geisler, Ortunguaq Geisler. Kingulliullunilu apuuttoq Søren M. Frederiksen, taakkua tassa nummer 2-nngorput. Qaqortormiut iligiivi. Qaqortormiut maanga, naluara maanga qanittumut ajornanngippat. Aallarfimmut qanilaaginnartusi qajaat qaannatipaartaassinnaavaat. Tukkusorsuusileraleqaat aamma. Tassa maluginniarpara nukappiaraqani parrunnerni tamani ajugaasuusartoq Dani Klammer Nuumminngaanneersoq ilamini sukkanerungaatsiarluni paartarami. Tassa siunissami pikkorilluinnartussatut eqqoriarneqarsinnaavoq tassa sammiinnaruniuk taanna soqutigisani qajartorneq. Attatiinnaruniuk pikkorissorujussuanngortussatut eqqoriarneqarsinnaavoq. Aamma tassa taamaattut angajoqqaaminngaanniit imaluunniit peqatigiiffimmi ingerlatsisuninngaanniit isumagilluarneqarnerat malunnartarpoq. Aap, taava tullinnguullutik aallartussaassapput Qaqortormiut iligiivi. Niviarsiaqqat sisamaninngaanniit qulingiluanut ukiullit. Tassa taakku niviarsiaqqat iligiit ataasiinnaapput. Qaqortormiuupput ukuullutillu. Uallassimut neequtaralugu aallaqqaassaaq Kakillarnaq Jakobsen, taava tikeriarpat Ivalu D. Larsen, kingulliussalluni Uka Maja Titussen. Tassa taakku Qaqortormiut iligiivi. Taakkua parrutereerpata taava angajulliumaartut niviarsiaqqat qulininngaanniit 14 ukiullit. Tassani iligiit pingasuussaapput Nuummiut Qaqortormiut Ilulissarmiullu. Taakkua tullinnguuteriarpata aqqi nalunaarutigiumaarpagut. Taakku iligiit ataasiinnaassapput Qaqortuminngaanniit Kakillarnaq Jakobsen, Ivalu D. Larsen. Kaaleeraq, qaannamik unammersuarneq. Naammassigaluartoq eqqarsaatigalugu immaqa isiginnaartut soqutiginnilersimasut qajartortalerumallutik. Taamatut eqqarsartut qanoq aallartilluassappata, qanoq aallartilluarsinnaappat? Tassa peqatigiiffimmut ilaasortanngortariaqassapput. Peqatigiiffiup suliassarimmagu taamatut timersuuteqarnerup aallunnissaa. Taavalu kaammattuinissaa soorlu qaanniorniartut atortussaminnik pissarsiortut siunnersorlugit ikiorlugillu. Taava taamaasereerpata qajartornermik sungiusarneq. Taanna aamma peqatigiiffiup isumaginissaasa ilagaat sungiusaaneq. Tassa unammissutit assigiinngitsut qulingiluagamik. Tassa paarrunnerit, naatsumik paarrunneq, takisumik paarrunneq, maqittarlugu paarrunneq, taava iligiiaarlugu paarrunneq. Taavalu kinguseqattaarneq, ataasiakkaarluni aamma iligiiaarluni. Taavalu saaqqusersorneq, toraanneqqusaanneq, kiisalu naakkiarneqqusaanneq. Tassa assigiinngitsut qulingiluaapput. Taavalu nunami allunaariaqattaarneq. Nunatsinni qaanniorsinnaasut maannamut qanoq inissisimappat? Tassa qaanniortartut arlalinngorput pikkorissorujussuupput. Qajaq sivikitsuaqqamik ullut arlalinnguit ingerlanerinnaanni naammassisarpaat. Kusanarluinnarmik qaanniortarput. Kisianni soorunami aamma nutaat naqqaninngaanniit aallartittut. Taakkua tassa tamarmik taamaapput ila. Ilikkariartortarpaat qaanniorlutik aammalu saaqqutit unaaq pingaartumik norsalik. Niviarsiaqqat piareersimaqqaasilerput. Paatillu. Ila. Tassa tamakku ilikkariartuaartarpaat suliarinissaat. Kakillarnaq Jakobsen, Aqortoq. Pingajuat. Attuusaariarmat, attartinnariaravut. Aap, niviarsiaqqat nukarliit iligiiaartut paarruttussat siulliit aallartussaq. Attartissaanut pisinnaavara. Piareerpoq. Tassalu Kakillarnaq Jakobsen. Tassa Qaqortormiut iligiivi. Pingajunnguat, maanga kalittugu, isertitilaaginnarsiuk. Kakillarnaq, piareeruit. Fem, fire, tre, to, en. Attannaat. Aap, Kakillarnaq Jakobsen. Siulliulluni aallarpoq. Taava taakunga pitoqqiup Noanut apuuteriarpat tullissaa aallassaaq. Kakillarnaq takanunga ingerlalluartupilussuuvoq. Aap, aammalu anorima ajattartikkami iluaqutigalugu tassa ingerlalluartorujussuuvoq, taakku apuukkiartorpoq. Aap, tassa apuulluinnalerpoq, aap, apuuppoq, Kakillarnaq Jakobsen tullialu aallartinneqarpoq, Ivalu T. Larsen. Taamiassalaarsinnaavat tunuaninngaanniit nusuattalaartuguluunniit siumut saatittugu. Ikiulaartugu. Aamma. Aap. Qajaq sangorutilaarunera immaqa anorimik. Sungiusaasuata ikiorlugu sangutippaa. Aamma iligiit ataasiinnaagamik. Ilimatorujussuaq pingaaruteqanngilaq ikiorneqarnera. Aap, tassa Ivalu T. Larsen Qaqortuminnaanersoq. Apuuffissap tungaanut paarujoorpoq. Apuutileriinnarsimmat tassa. Nualikkiassalaannarsiuk. Tassa apuuteriarpat arfilasoq qorsuk tassava. Ukkamaja 10.000. Aap, tullia aallarpoq. Tassalu Uka Maja Titussen. Tassa Qaqortormiut taakku iligiivi taamaalillutik una kingulleq apuuteriarpat nunatsinni pissartanngortussaassapput. Niviarsiaqqani nukarlerni sisamani qulingiluani ukiulinni iligiiaarluni parrunnermi. Tulliullutik aallartassat niviarsiaqqat TT14 ukiullit. Taakku normissaminnik maanga aallersinnaapput. Pakkutaq Nuumminngaanneersut. Pakkutaq Inaluk Nadia, aamma Qaqortormiut. Tamarmik tigoqqasippaat. Aap, niviarsiaqqat nukarlerni Qaqortormiut iligiivisa aallartitaat kingulleq apuulluinnalerpoq. Taava nummer 2 apuuppoq. Aap. Uka Maja Titussen apuuppoq, taamaalillutik Qaqortormiut iligiivi. Pikkoreqaat. Nunatsinni pissartanngorput. Aap, aatsaannguarlu nalunaarutigineqarpoq tullissai parruttussat, tassa niviarsiaqqat qulininngaanniit 14 ukiullit. Taakkua piareeqquneqarput, iligiit pingasuussapput, Nuummiut, Qaqortormiut, Ilulissarmiut. Taakku nivissat aallartussat aqqutaat allanngortinngilaq. Aallartarfimminngaanniit Peertannguaq takanna kaajallakkiartussavaat. Uterfitillu. Norsamik paarlaattartussaapput. Tunniullugu miloriinnagu. Taqqaminnullu qillullugu. Taakku taaguerpakka peqataasussat. Pakkutaq Nuuk, Iligiit siullerni. Inaluk Broberg, Nuuk, Nadia Enoksen. Iligiit tulliini Qaqortuminngaanneersut Dorthea Finn Frederiksen, Niviaq A. Knudsen, Arnavaaq Egede. Taava Ilulissaninngaanneersut peqataasussat holdit pingajui Astrid Broberg, Qupaluna G. Reimer, Katja Thomsen. Taakkua tassa aallaqatigiissapput. Tassa oqaatigineqarpoq parruffissaq maanngaanniit aallarunik. Taava Qeqertannguaq. Qeqertannguaq Tunorleq. Tassa illoqarfimmut qaninneq imaluunniit Hotel Viifak ataaniittoq. Taanna uiariarlugu apuukkiartussapput aallartarfimmut. Taava siulleq tikippat tullia aallassaaq. Tullia tikippat pingajuat aallassaaq. Tassa meeqqat qulininngaanniit 14 ukiullit niviarsiaqqat siulliussapput. Nuummiut Iligiivi ukuupput. Aallaqqaartussaq Pakkutaq Egede, tulliulluni Inaluk Broberg, taava kingulliussalluni Nadia Enoksen. Taava Qaqortormiut Iligiivi siulliulluni aallassaaq Dorthea M. Frederiksen. Tulliulluni aallartussaassalluni taanna tikeriarpat Niviaq A. Knudsen. Taanna tikippat kingulliulluni aallassaaq Arnavaraq Egede. Taava Ilulissarmiut Iligiivi. Siulliulluni aallassaaq Astrid Broberg, taanna tikeriarpat paarlaassaaq Qupaluna G. Reimer. Taavalu kingulliulluni aallassalluni Katja Thomsen. Tassa taakkua Qeqertannguaq Tunorleq kaajalleriarlugu maanga utissapput. Maanga tikikkaangat taava tullia aallartissaaq. Taava tassa meeqqat naammasseriarpata arnat iligiikkaarlugit parruttut taakku unammisussaassaapput, taakkua parruffigissavaat maani oqaluffiup ataaninngaanniit aallarunik Nuugaarsuup tungaanut, Nuugaarsummut puttaq uiariarlugu utissapput. Taavalu maani aamma paarlaallutik tassa aallartup tullia paarlaassaaq, taava taanna tikeriarpat pingajuat aallarluni. Tassa arnat naatsumik parruffiat taanna atorneqartussaavoq. Maanngaanniit Nuugaarsummut uterlugulu. Taava arnat naammassippata angutit inersimasut imaluunniit angutit iligiiaat taakkua angutit takisumik parruffiat atussavaat, tassa oqaluffiup ataaninngaanniit aallarunik Nuugaarsummik puttaq uiariarlugu qaaqqat tungaanut, taakani puttaq aamma uiariarlugu maanga apuukkiartorlutik. Tassa taamaalillutik paarlagaatissapput. Angusinip parrunnissaq pissanganarpoq. Tassa naligiiaramik angutit. Aammalu qajartullammanngorniartut pointimikkut aamma naligiingaatsiarlutik. Taamaattumik ullumikkut angusaasussat aalajangiisuussapput kikkut tuukkannallutillu aammalu kina qajartullammanngussanersoq. Tassa assilisimi takusinnaasarput. Aallartarfiup akiata tungaaniittoq Nuuttannguaq. Tassa nunap aaqqisa allattorsimaffianni allaqqavoq Pitoqqiup Noah. Tassa manna avataatungerput ullut tamaasa allanngorarami massakkut nunasarnimik anorleriarami iluliusarpassuit taama saavikaasimapput manna imaannanngorluni. Taamaallaat nunap qeqertannguullu qeqqani ikkarlisimasoq iluliamineq taanna taakani assiliartaavoq. Tassa alianaalluinnarpoq maani. Aammalu alutornaqaluni iluliarpassuit avatitsinni tissukarujoortut. Taavalu tunuata tungaanut qeqertarsuaq tunguulaartuinnaalluni siassimalluni. Ida Suisioq. Tassa unammiffissap avataatungaaniittoq puttasoq nalilisartut atortagaat taanna avasillisimagami. Taamaattumik tiffalaagassaassammat ikiuuttut nunamut pituttorpaat. Tassa suli anorasuasarami. Iliikkaarluni unamminerit aallartilluareerput, kisianni massakkut piareersarnerisa nalaani nipilersuummik akunniliisuugutta.